Озенбаш – одно из самых живописных мест Крыма. Но красота села, которое сейчас как будто в насмешку носит имя «Счастливое», не спасла его от трагедии. Дважды за свою историю Озенбаш становился безлюдным. В первый раз в 1943 году, когда его сожгли немцы за помощь местных жителей партизанам. Во второй – 18 мая 1944 года, во время депортации крымских татар. Те, кто собирается здесь на ежегодные встречи односельчан, теперь приезжают в родное село из разных уголков Крыма. Они вспоминают прошлое, говорят о настоящем, знакомят друг с другом своих детей и внуков, чтобы они знали, где их корни, откуда родом их предки. 90 mıncı senesinden beri Özenbaş körüşüvine kelemiz. Köyüm olğan soñ, ebet, begenemen, köyümdir da menim, doğma, menim köbegimniñ qanı mında tökülgen. Cemaat bir-birine toplaşmaq kerek, körüşmek kerek, bir-birini tanımaq kerek, qartlar qalmayıp otura endi, yaşlar bir-birini tanımaq kerek. Köy içine yaşağan özüniñ milletin bilmegen adamnıñ kelecegi olmaz. Özüniñ milletin biliş kerek, kim olğanın bilmek kerek. Er yıl kelem. Ne içün deseñ, meni çalım mında molla. Er yıl kelem, Özenbaşqa begenem kelmege. Yahşı yerler. Çalımı doğğan yeri. Men Kermençikte doğdım, amma Kermençikniñ bir şeyini bilmeyim. Ne içün deseñ, men üç yaşına bala edim. Bu Özenbaşqa, Özenbaşlığa barğan soñ, mında köçken, er yıl bir kün qaldırmaymız, kelemiz avesnen. В этом году на встречу односельчан приехали более двухста озенбашцев. Традиционно встречу начали с дуа. Для известной вокалистки Зори Кадыевой Озенбаш – родная земля. Здесь родились ее и отец, и мать. Певица порадовала своих земляков своими прекрасными песнями. И, конечно же, первая исполненная ею песня об Озенбаше. Özenbaşqa biz 88 yıldan berli er yıl kelemiz bu körüşüvlerge. Birinciden bizim nesillerimizge, bizim balalarımızğa kerek, olar dedelerini, bitaların doğğan yerlerini bilsinler, tamırların bilsinler, unutmasınlar, qaydan biz keldik, qaydan biz çıqtıq. На протяжении многих лет такие встречи односельчан организовывает Айдер Мустафаев. 90 senelerinden başlay deseñ olacaq bu körüşüv meselesi. Menimcesine bunı körüşüvlerni mutlaq kerek yapmağa. Bularnı belkim daje keñleştirmege de kerek. Bularnı içine daa bir eki bir meseleler ya bir fikirler qoşmaq kerek. Neçün degen vaqıtte, baqıñız, mına bu sürgünliklernen, mına bu türlü horluqlarnen bizim halqımız çoqtan-çoq mına inkişaf degen şeyni coydı. Da, bizler ögge ketip olmayıp, zornen-zornen yerimizde turdıq. Весь этот день, наполненный радостью встреч, озенбашцы пели, танцевали, угощались приготовленной на родной земле едой. У них есть еще одна традиция. Собираясь вместе раз в год, односельчане отправляются к родникам.